Bismillahirrahmanirrahim. Dan terseluk di dalam khabar apabila jatuh hamba di dalam azab. Bismillahirrahmanirrahim. Atas pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq Maha Rahman dait Maha Rahim. Eleq malem saq mangkin niki, alhamdulillah, tukang bace tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala tao mace, tukang cerite pun tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala tao becerite. Selapuq niki siq berkat Bismillahirrahmanirrahim. Berkat pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq Maha Rahman dait saq Maha Rahim. Nah, beleq pasal saq pertame niki yaqte hikayatan sampun tesebut eleq dalem sopoq hadis bahwa napabile sopoq panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala nike dalem keadaan nazak atau hampir niaq ninggal dunie atau hampir niaq bilin dunie niki, napi saq terjadi eleq diri panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq yaq bilin dunie niki. Dan menyeru orang yang menyeru daripada pihak Tuhan yang bernama Rahman. Panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq nike laloq nazak atau kari semendaq taoq yaq bilin dunie niki. Ie taoq dengah suare langan pihak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq roh nyawe panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq kari semendaq gati yaq bilin dunie niki. Tinggal olehmu akan dia hingga bersenang-senang satu ketika. Nah, ie taoq suare nike sampeang tipaq panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sakaratul maut nike dait ojok malaikat maut saq jari tukang cabut nyawe nike. Hai malaikat maut, beng istirahat juluq panjak tie, dendeq langsung cabut nyawe, aden mauq gamaq beseneng-seneng juluq, mane-mane semendaq. Nah, niki pendengahan suare saq dateng langan pihak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiq malaikat maut saq dait panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq nike laloq sakaratul maut nike. Dan apabila sampai roh itu akan datangnya, berkata ia tinggal oleh makan dia hingga bersenang-senang satu saat. Nah, maraq nike masih tatkale nyawe panjak Allah Ta'ala saq nike laloq tecabut isiq malaikat maut nike sampe ojok daden. Ie taoq dengah suare malik isiq malaikat maut nike langan pihak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndotan juluq nyawe tie leq daden. Istirahatan juluq aden mauq berseneng-seneng juluq semendaq. Dan demikian lagi apabila sampai akan dua lututnya dan pusatnya. Nah, maraq nike masih tatkale nyawe nike sampun sampe jengkun, sampun sampe pusat, malik dengah suare isiq malaikat maut nike, ndotan juluq semendaq nyawe tie, aden mauq berseneng-seneng juluq, mane-mane semendaq, ndaq langsung cabut. Dan apabila sampai akan halkum datang akan dia, suara itu tinggal oleh makan dia, segala anggotanya. Nang maraq nike masih tatkale nyawe nike sampun tecabut isiq malaikat maut sampai halkum atau tenggorokan, ampure lamun base kasar bacot nike. Dengah suare isiq malaikat maut langan pihak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndotang juluq nyawe panjak Allah, panjak tie malaikat maut teleq halkum. Adin mauq berpisah juluq anggoten saq sopoq kance anggoten saq lenan. Nah, jari maraq nikilah proses kematian bagi pelungguh tetiang panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Pertame, tetarik nyawe pelungguh tetiang niki langan rambut nae sampai mate nae. Kemudian tendotan semendaq adin mauq bersenang-senang, adin mauq istirahat. Tetaekan malik eleq mate nae ujung jengku, tepentelahan semendaq adin mauq bersenang-senang, adin mauq perhatian anak, senine, keluarge, tetangge saq dateng kerebuk pelungguh tetiang saq nike laloq sekarat nike. Kemudian tetaekan malik nyawe nike sampai ke tementelahan semendaq eleq ke, adin mauq perhatian serioqan sai saq dateng jangoq pelungguh tetiang saq nike laloq sekarat nike. Kemudian tetaekan nyawe nike eleq ke ngujuk dade, tendotan semendaq eleq dade, adin bau bae siq perhatian selapuq keluarge, sahabat, anak jari saq dateng kerebuk pelungguh tetiang saq nike laloq sekarat nike. Malik tetaekan nyawe nike ojok halkum atau ojok tenggorokan. Nah, ye toq tendotan. Nah, ye pun bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq malaikat maut. Ndotan wah juluq nyawe panjak tie eleq tenggorokan. Adin mauq berpisah. Ucapan selamat tinggal anggote awak saq sopoq ojok anggote awak saq lainan. Maraq niki panjak Allah, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok malaikat maut, sehingge tetahanlah juluq nyawe niki eleq kerongkongan. Sementare saq ucapan selamat tinggal atau perpisahan juluq anggote awak saq sopoq kance anggote awak saq lainan. Maka berkata di dalam wadah itu, "Assalamualaikum, hingga hari kiamat kita berjumpa." Nah, demen waq sampai kerongkongan, ampure lamun waq sampai bacot, roh nyawe pelungguh tetiang niki tetahen eleq bacot niki, nyawe niki isiq malaikat maut. Nah, ye toq ucapan selamat tinggal, perpisahan anggote awak pelungguh tetiang saq sopoq kance saq lainan. Ime kanan ucapan selamat tinggal ojok ime kiri. Nae kanan ucapan selamat tinggal ojok nae kiri. Kentok kanan ucapan selamat tinggal ojok kentok kiri. Penenteng kanan ucapan selamat tinggal ojok penenteng kiri. Eraq jelo kiamat toq bedait malik. Sengaq selapuq liaq pade encur lebur eleq dalem kubur, napi bile waq tebelen isiq nyawe niki. Nah, ye busen ndeq neman encur lebur eleq dalem kubur, ucapan selamat tinggal juluq isiq anggote awak pelungguh tetiang niki. Maka kita berlindung dengan Allah daripada perwadainya. Nah, laguq tengiring beriuk-beriuk nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ime kanan kanggo pisah kance ime kiri. Nae kanan kanggo pisah kance nae kiri, sengaq selapuq liaq encur lebur eleq dalem kubur. Laguq tengiring beriuk-beriuk nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq bae Ate pelungguh tetiang niki yaq berpisah kance iman. Ate pelungguh tetiang niki yaq belas kance penyeduq saq kuat saq mantep ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita berlindung dengan Allah daripada berwatak makrifat dan iman bagi hati. Dan malik pengiring tunas perlindungan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampunan bae eleq saat nyawe pelungguh tetiang yaq tesogelan dengan dalem awak niki, ate pelungguh tetiang niki ndeqne kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ndeq naraq kemalangan saq paling malang, saq lebih malang langan kote malang, kecuali ate saq ndeq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan nikelah, eleq mangkin perlu pelungguh tetiang niki pedalem perajahan aji tuntut kaji. Adin tetu-tetu ate pelungguh tetiang niki kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq enggaq-enggaq yaq ndeq leber, yaq ndeq hancur Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Buaden Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ndeq leber, ndeq hancur, adin ie taoq betegel teguq ate, angen, pikiran, perasaan pelungguh tetiang niki. Kita ringkan dua tangan dengan cara bergerak dan dua kaki dengan cara bergerak pula dan dua mata dengan cara melihat lagi. Nabuq napi bile awak niki sampun tebilin isiq nyawe niki. Masih nae laguq engkah tao lampaq. Masih ime engkah tao bedemakan. Masih penenteng engkah tao nyerioqan. Masih kentok engkah tao bedengah. Masih otak engkah tao mikir. Napi bile awak niki sampun tebilin isiq nyawe pelungguh tetiang niki, angkaq silaq, sompe saq masih tetunggu awak niki isiq nyawe pelungguh tetiang niki, silaq pengiring kadu perapet diriq ojok saq ciptaan pelungguh tetiang niki awak, ojok saq jepang pelungguh tetiang niki nyawe, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika tinggal lidah dengan cara iman dan hati dengan cara makrifat, alangkah besar ruginya. Ndeq naraq manusie saq paling rugi, kecuali manusie saq kenyiken sekarat niki. Kenyiken yaq sogel nyawe langan dalem awak nike, ie telang penyeduq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem atin. Sehingge sogellah nyawe niki langan dalem awak, dalem keadaan atin niki ndeq naraq penyeduq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq malik lisan niki ndeq tao ucapan kalimah iman, kalimah la ilaha illallah, siq sebab eleq atin niki ndeq naraq penyeduq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah manusie saq paling lacur. Nikilah manusie saq paling rugi. Berembe tiang paran diriq lacur, rugi eleq dunie niki hanya sebatas umur saq sampun tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artin niki araq semendaq. Laguq napi bile waktu saq kesogelan nyawe langan dalem awak niki, ie taoq pelungguh tetiang lacur, ie taoq pelungguh tetiang rugi, ndeq kuat penyeduq ate pelungguh tetiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq lisan pelungguh tetiang niki ndeq tao ucapan kalimah la ilaha illallah, Maka nikilah kelacuran saq sanget isiq telacur, kerugian saq sanget isiq terugi, sengaq kehidupan akhirat nike ie selame-lame. Bu selame-lame yaq dalem kelacuran, selame-lame yaq dalem kerugian. Maka Berembe pun tiaq tetakdiran susah eleq dunie niki. Berembe pun tiaq tetakdiran musibah eleq dunie niki. Penderitaan apapun uni tiaq paran. Lamun dunie toq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih tetao serioqan keluarge. Andeq tiaq mame, serioqan semame senine, serioqan anak, serioqan bayi, serioqan semeton, mentoaq, ipar, keluarge. Laguq berembe, tatkale eleq dalem kubur toq pelungguh tetiang niki celake menderite, siq sebab ndeq naraq iman dait kemakrifatan eleq ate, ndeq naraq penyaduq saq kuat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq ate pelungguh tetiang niki, eleq saat saq tesogolan nyawe niki langan dalem awak niki, bu sai yaq serioqan eleq dalem kubur. Eleq dalem kubur nike ndeq naraq senine, ndeq naraq semame, ndeq naraq anak, ndeq naraq menantu, ndeq naraq bayi, ndeq naraq keluarge. Mesaq-mesaq tiaq sengsare menderite eleq dalem kubur nike. Nah, mawinan nikelah eleq mangkin eleq tengiring beriuk-riuk periri ketauhidan pelungguh tetiang niki. Adin tepu-tepu rukun Islam saq pertame nike adalah mengucap due kalimat syahadat. Artin adin tepu mantep penyaduq keyakinan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, mantep penyaduq keyakinan ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jikalau tiada meyakini akan Tuhan yang karim, maka sungguhnya telah rugi akan kerugian amat besar. Sampun tesebut leq dalem pembacaan talqin nike, wa anna liqa Allah li ahlil haq haq, bahwasanya saq bedait panjak-panjak Allah Ta'ala, saq sampun ninggal dunie kance Allah Ta'ala, nike ie hak, nike ie tetu, nike ie bener. Nah, berembe sekire leq dalem kubur nike, pelungguh tetiang ndeq mauq bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nikelah kerugian saq sanget isiq terugi. Napi bile pelungguh tetiang niki sampun tame kubur, beleq kubur nike ie toq tiaq idup mesaq-mesaq, ndeq naraq senine, anak, menantu, ipar, keluarge, bu ndeq tiaq bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem kubur nike, maka nikelah kemalangan saq sanget isiq malang, kerugian saq sanget isiq ngerugi. Dan telah berkata Imam Abu Hanifah yang lebih banyak barang yang meninggal dia akan iman daripada hamba waktu sakaratul maut. Nah, sampun bebase Imam Abu Hanifah, sanget isiq lueq panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq telang keimanan, Artin ie telang penyedu ate ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, leq saat saq nike laloq tesugulan nyawe langan dalem awak niki. Leq saat saq sekarat niki. Nah, niki basen Imam Abu Hanifah, lueq panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq maraq nike. Telang penyedu keyakinan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq saat saq tesugulan nyawe langan dalem awak niki. Mawinan niki tengiring berlindung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq bari ie tetelangang penyedu ate pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq saat nyawe pelungguh tetiang niki saq tesugulan langan dalem awak niki. Firman Allah Ta'ala, "Hafizahullah wa iyyakum min salbil iman." Telah meliharakan kami oleh Allah dan akan kamu daripada tinggal iman. Nah, ie bukten nunas isiq Imam Abu Hanifah ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa Ta'ala pelihara pelungguh tetiang niki selapuq, ndaq bae ie tinggalan iman, ndaq bae ie telang penyedu ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leq saat nyawe pelungguh tetiang niki saq tesugulan langan dalem awak niki. Sengaq sanget isiq rugi, sebab ndeq tenu ie bedait kance rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq saat pelungguh tetiang saq enti kedatengan jelo kiamat leq dalem kubur nike. Sengaq salah sopoq leq due taoq, taoq pelungguh tetiang ie enti kedatengan jelo kiamat leq dalem kubur nike. Pertame, leq dalem rahmat Allah. Kedue, leq dalem murke Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmat Allah nike adalah kebon syurge, murke Allah Ta'ala nike adalah longkang nerake. Buq leq derike taoq ie enti jelo kiamat nike. Buq sekire jelo kiamat nike keri 1000 taun, buq 1000 taun mauq pelungguh tetiang ie ngentih derike. Leq salah sopoq taoq, leq antare due taoq nike, lamun ndeq kebon syurge adalah longkang nerake. Ie ngopi julu tukang mace, ini bareng. Pasal berikutnya pada menyebut betapa setan meninggalkan iman. Bismillahirrahmanirrahim. Leq pasal seselanjut niki ie tehikayatang berembe tate care setan nike leq dalem saq gode umat manusie saq nike laloq sekarat nike, adin ndaq bae mate ie jauq iman. Dan tersebut di dalam hadis bahwasanya datang setan laknat, maka duduknya di sisi para hamba yang hampir mati. Nah, sampun tesebut leq dalem sopoq hadis isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi bilen panjak Allah Ta'ala nike dalem keadaan sekarat, ie taoq dateng setan nike ojok sedin otak panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike. Maka berkata ia, "Tinggal olehmu akan tinggalkan agama ini." Nah, ie taoq begode setan nike tipaq panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike. Eh, panjak Allah, cobaq bilen agame nane, ndaq okoq diriq beragame. Nah, laguq karena panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike, istiqomah tekun pedun gaweq pesuruq-pesuruq agame eleq dalem edep niki, maka eleq saat saq sekarat nike ndeq mele ie peti ongkat setan saq begode nike. Maka kata Allah, dua Tuhan yang mendua dia akan ketuhanan hingga lepas engkau daripada bahaya yang amat sangat ini. Nah, malik ie pembegode setan nike. Cobaq nane due Allah Taala ie uni, aden saq ndeq sakitan laloq sekarat, ie setan nike, laguq karena panjak Allah Taala nike waktu saq masih sehat, ie pecu tekun tuntut ilmu tauhid, buq tetu-tetu entan yakin bahwa Allah nike araq sopoq, Qul huwallahu ahad, sehingge berembe pun entan ie tepengaruhi, berembe pun entan ie tegode isiq setan eleq saat saq sekarat nike, ndeq gemes ie peti, ndeq bau ie tepengaruh isiq segale bentuk macem godean setan nike. Maka apabila ada pekerjaan itu seperti demikian itu, Nah, maraq nikelah pendait panjak-panjak Allah Taala saq tetakdiran selamet isiq Allah Subhanahu wa Taala. Berembe pun care, pun unin ie tegode isiq setan nike eleq saat sekarat, ndeq niniq kebauan. Laguq bagi panjak-panjak Allah Taala saq tetakdiran ie celake, ie sengsare, menderite, araq sekali doang tegode isiq setan nike, buq ie langsung kebauan. Maka bahaya itu amat sangat dan takut itu amat bahaya. Sengaq ndeq araq bahaye saq paling bahaye kecuali eleq saat pelungguh tiang saq nike laloq sekarat nike. Sanget isiq gawat, sanget isiq rawan, karena eleq saat nike ie langsung laloq isiq pelungguh tiang niki saq pedaq leq minah. Nah, beleq derike lah taoq kadu segale care isiq setan nike ie gode pelungguh tiang niki. Adeq saq mate bae ndeq jauq iman, adeq saq mate bae dalem keadaan ate pelungguh tiang niki ndeq tenyadu ojok Allah Taala, dait ndeq tenyadu ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka lazim atas engkau itu dengan menangis dan tadarru dan berjaga pada malam. Laguq senine teman pelungguh tiang niki bedait kance saat-saat saq sekarat nike. Eleq mangkin eleq pelungguh tiang nangis, eleq mangkin eleq pelungguh tiang tadarru, rukuk sujud, bejage kemalem, tetu-tetu dan nyesel eleq ate saq paling dalem terhadap segale macem dose-dose saq sampun pelungguh tiang gaweq nike. Kemudian dan ditanya rekan Abu Hanifah, apa dosa yang lebih takut bagi Allah meninggalkan iman? Eleq sopoq mase Imam Abu Hanifah sampun teketuanan isiq jamaah. Wahai Imam Abu Hanifah, napi dose saq gaweq leq dunie niki jari penyebab ie telang iman leq waktu saq sakaratul maut nike? Napi kesalahan-kesalahan saq ie gaweq leq dunie niki, sehingge leq waktu saq sekarat nike ndeq tao sebut kalimah la ilaha illallah? Kali tunas wikan Imam Abu Hanifah. Maka jawab ia tiga perkara. Pertama, meninggalkan syukur bagi nikmat iman. Atas nikmat iman. Nah, ie jawab Imam Abu Hanifah, telu beloeq dose saq gaweq mangkin niki, nah, ie jari penyebab telang iman leq waktu saq sekarat nike. Ie jari penyebab ndeq tao bace due kalimah syahadat leq saat saq sekarat nike. Ie jari penyebab telang penyebut ojok Allah Taala, ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq waktu saq sekarat nike. Saq pertame, ndeq uwah araq entan syukur ojok nikmat iman. Makne ndeq uwah syukur ojok nikmat iman niki, tebeng ate angen penyebut sekuat ojok Allah Subhanahu wa Taala, laguq ndeq uwah buktian kadu amal saleh, ndeq uwah buktian kadu perbuatan-perbuatan saq nyate kadu awak niki. Dan kedua, meninggalkan akan takut akan bahaya mati. Nah, saq kedue jari penyebab ndeq tao bace due kalimah syahadat leq waktu saq sekarat nike. Jari penyebab telang penyebut keyakinan leq ate ojok Allah Subhanahu wa Taala, ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq saat saq sekarat nike. Sengaq ndeq uwah takut ojok bahaye mati. Napi kene ndeq uwah takut ojok bahaye mati niki? Yakin yaitu percaye tentang piaq mati, laguq ndeq uwah gawe amal-amal solah, jari sabuh piaq idup seuwah mati. Ie kene ndeq tapaq takut mati, niki ndeq uwah persiapan diriq jari sabuh piaq menghadapi idup seuwah mati. Nah, lamun maraq nike care, besar kemungkinan ndeq tao yaq bace due kalimah syahadat leq waktu saq sekarat, yaq telang penyebut ate saq kuat ojok Allah Taala, penyebut ate saq kuat ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leq saat pelungguh tetiang saq sekarat nike. Dan ketiga, menzalimkan hamba Allah Nah, saq ketelun basen Imam Abu Hanifah. Jari penyebab ndeq tao bace due kalimah syahadat leq waktu saq sekarat nike. Bun telang penyebut ate saq mantep ojok Allah Subhanahu wa Taala, ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq waktu saq sekarat nike. Saq ketelun, sengaq pelungguh tetiang niki ie girang berbuat zalim. Napi artin zalim nike? Ie girang sakitan ate angen pade Islam, baik nike kadu ucapan maupun kadu perbuatan. Nah, nikilah jari penyebab pelungguh tetiang niki bun ndeq tao bace due kalimah syahadat, bun telang iman leq ate pelungguh tetiang niki leq waktu saq sugul nyawe langan dalem awak niki, sehingge pelungguh tetiang bilin dunie niki dalem keadaan kafir. Jari pengaruhi niki adalah telu macem atau telu perkare menurut Imam Abu Hanifah. Saq pertame, ndeq uwah syukuri nikmat iman. Saq kedue, ndeq uwah takut ojok bahaye mati. Arti ndeq uwah persiapan diriq jari sanggup yaq menjalani hidup seuwah mati. Ketelu, girang berbuat zalim, girang sakitan angen pade Islam, baik nike dengan ucapan, baik nike dengan perbuatan. Maka bahwasanya orang adalah di dalam hatinya segala perkara yang tiga ini. Sai-sai saq araq saq telu baruq nike leq dalem ate, ndeq uwah syukur ojok nikmat iman, ndeq uwah takut ojok bahaye mati, bun girang sakitan ate angen pade Islam, baik kadu raos maupun kadu pegawean. Maka yang terlebih baik bahwasanya keluar daripada dunia ini jadi kafir, melainkan barang siapa mendapat akan dia oleh bahagia. Nah, niki wah ruen bahaye napi jile saq telu niki ndeq naraq leq ate pelungguh tetiang niki. Ndeq naraq syukur ojok iman, nikmat iman. Kemudian ndeq naraq takut ojok bahaye mate. Kemudian giraq zalimi pade Islam, giraq sakitan angen pade Islam, baik kadu ucapan maupun perbuatan. Beleq harepan tiaq bilin dunie niki dalem keadaan kafir atau dalem keadaan ndeq beragame Islam. Nah, niki base Imam Abu Hanifah. Dan kata orang bermula yang terlebih sangat hal mayit itu, al pada ketika dahaga. Pada demikian waktu itu. Nah, taoq saq rawan laloq mayit nike, taoq saq bahaye laloq panjak Allah Taala saq nike laloq sakaratul maut nike adalah saat-saat saq nike laloq liaq kesogolan nyawe langan dalem awak nike. Ie taoq tutuq balung isiq bedak, tutuq balung isiq melet nginem. Nah, bukadu luaq kesempatan nike isiq setan nike, yaq gode panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike. Sengaq sanget isiq melet nginem eleq saat saq sekarat nike. Ie taoq dateng setan nike jauq aiq ojok panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat sanget isiq melet nginem nike. Maka menggerak-gerak ia oleh akan bejana itu baginya. Eleq saat panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike ie nengkak idap bacot isiq melet nginem. Ie taoq dateng setan nike jauq aiq takaq mangkok. Nah, ie taoq goyang-goyang mangkok nike isiq setan nike eleq hadepan panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike. Maka berkata orang yang mukmin, "Beri olehmu akan daku daripada air itu." Oh, panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike ndeq taoq bahwa saq dateng ecok-ecokan aiq saq takaq mangkok nike adalah setan. Nah, ie karena ndeq taoq ie buq ne endeng aiq ie. Eh, gamaq semeton, aku melet laloq nginem. Endeng gamaq aiq timaq ie ni. Maka lalu berkata setan itu baginya, "Kata olehmu, tiada yang menjadikan alat ini." Oh, ie gampang pire koneq beng aiq ni, unin setan, laguq enggaq liaq muni nane araq sekeq. Ndeq naraq Allah Taala saq jari ciptaan gumi alam. Selapuq ie jari dengan sendiri, ndeq naraq jari ciptaan. Nah, ni ruen kelebihan pelungguh dediang saq girang ngaji. Yakin yaitu percaya bahwa Allah Taala Maha Pencipta. Segale-gale Allah Subhanahu wa Taala doang jari ciptaan. Sehingge leq waktu saq sekarat nike, tesuruq isiq setan kene ndeq naraq jari ciptaan gumi alam ni, ndeq temiliq kene meno. Sengaq yakin teleq mangkin bahwa saq jari ciptaan gumi alam ni adalah Allah Subhanahu wa Taala. Nah, nikilah saq perlu pelungguh dediang yaq redem, perlu pelungguh dediang yaq inget. Bahwa pelungguh dediang saq sekarat nike maraq kaye tetame leq dalem alam impi, nggih. Pire-pire kance tetunggu siq keluarge saq waktu sekarat nike, keluarge nike ie hanya taoq awak saq nike laloq tindoq nike doang. Ndeq taoq berembe pengelapan nyawe pelungguh dediang niki. Eleq waktu saq sekarat niki, saq taoq adalah pengelapan awak saq nike laloq ketindoqan niki. Laguq sebener perjalanan pelungguh dediang saq nike sekarat nike maraq kaye tepidem buq ngimpi. Nah, perjalanan dalem mimpi nikelah perjalanan pelungguh dediang eleq waktu sekarat nike. Buq saq tekebukan awak saq tindoq nike maraq nike. Nah, misal mangkin eleq kanan tiang tidem Ustaz Mustaqim, eleq kiri tiang tidem Ustaz Muhammad, maraq nike. Buq tiang eleq tengaq ndeq kapaq tidem, Tibe-tibe ngase kedua Ustaz Mustaqim ngase, Ustaz Muhammad ngase. Ye ngase Ustaz Muhammad ngemos pengase. Ngase Ustaz Mustaqim nyebeng gelisah due, nabuk ketuanan. Kembeq mangkan nyebeng gelisah Ustaz Mustaqim? Oh, ini lalo impi, keburu impi tepalek. Terus Ustaz Muhammad kembeq kemos? Wah, ye solah lalo impi, keburu ngase. Nah, maraq nike masih perjalanan sekarat nike. Perjalanan ie pade maraq perjalanan dalem impi, buye ngepet ojok awak niki lamun solah perjalanan leq dalem sekarat nike, bebes ruen bentuk awak niki. Nah, laguq lamun lengi perjalanan dalem sekarat nike, jaq dengan gelisah, takut, ruen awak nike maraq pelungguh dedian saq ngimpi. Jadi, poron pelungguh dedian niki tergantung solah lengi impi pelungguh dedian niki. Lamun solah impi, ngase timaq mesaq-mesaq iniq tengemes. Lamun solah impi. Nah, lamun lengi impi timaq mesaq iniq tegelisah masih, karena siq impi siq lengi. Nah, maraq nike lah perjalanan umat manusie leq saat saq sekarat nike. Ndeq tetaoq siq pelungguh dedian niki, nah, ie mut tebantu isiq bacaan-bacaan Al-Qur'an leq saat saq sekarat nike. Isiq kalimah-kalimah saq solah, terutame kalimah thayyibah, kalimah la ilaha illallah. Sengaq leq saat saq sekarat nike, ie ngimpi bedeq kance setan, laguq niki jaq impi saq tetu. Pasti ie terjadi, napi saq perjalanan leq dalem saq sekarat nike. Nah, puniki nike tehikayatan berembe perjalanan jiwe atau nyawe panjak Allah Taala niki, saq bedeq kance setan leq wektun saq sekarat nike. Nah, puniki ie pasti tan tiaq dait niki. Nyedu ndeq nyedu, percaye ndeq percaye, wajib tiaq dait saq niki. Timaq berembe-rembe kepintar tukang bace masih tiaq dait. Berembe-rembe keteket tukang cerite masih tiaq dait. Ndeq napaq deme ndeq tao bace, tao becerite, bondeq tiaq dait niki wajib tiaq dait. Kemudian datang setan pada tempat dua kakinya dan menggerak-geraknya akan berdarah baginya. Nah, ie malik buq dateng setan niki ojok bawaq naen. Saq baruq pertamen atas otak langan dateng buq goyang-goyang eriq saq takaq mangkok nike atau mangkok saq berisi eriq nike. Nah, bepanjak Allah Taala saq nike sekarat nike ndeq taoq bahwe saq dateng nike adalah setan. Ie pun belakoq endeng eriq sengaq ie langsot laloq isin bedak. Maeh gamaq beng eriq te, oh, gampang. Pire koneq beng eriq ne? Laguq ie nadeq Allah Taala saq jari piaq gumi alam ne. Gumi alam ne ie selung-selung naraq. Meno biuni ie kebeng buaq eriq ne. Nah, ndeq mele panjak Allah Taala no kene meno, sengaq yakin meleq mangkin meleq dalem saq sehat mangkin niki sanget isiq nyedu sengaq ie kereng nyaji bahwe saq jari ciptaan gumi langit kance selapuq isin adalah Allah Subhanahu wa Taala. Sehingge ndeq mele bagi unin setan no, pindah setan no ojok bawaq nae. Bu Nabi unin leq bawaq nae nike, Bu Hakim. Maka berkata orang mukmin itu, "Beri olehmu kepadaku daripada air ini." Maka kata olehmu, "Sungguhnya dusta Rasulullah." Engkau daripadanya. Dengan wah pindah ojok bawaq naen panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike. Nah, ie toq goyang-goyang, toq ngecok-ecokan isiq setan nike. Eriq saq berisi, eriq saq betakaq isiq mangkok nike. Nah, ie bepanjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike ngendeng, maeh gamaq beng eriq, meh aku bedak, oh, ie gampang, pire koneq beng. Laguq meni uni, ie begolek, ie ajak ndeq tetu Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq karena panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike, ie baju ngaji, terutame ngaji tauhid leq dalem saq idup, Leq dunie niki, leq waktu saq masih sehat maraq deriki, maraq mangkin niki. Taoq pire sifat saq wajib bagi Rasul, pire sifat saq mustahil bagi Rasul, pire sifat saq jaiz bagi Rasul. Saq wajib kan empat, sidik, amanah, tabligh, fatonah. Sidik no artin jujur, artin tetu, artin bener. Napi tesuruq isiq setan no kene Rasulullah no ie berduste, ie ajak. Bu sementare sifat saq wajib bagi Rasulullah adalah sidik, bener, jujur. Nah, ndeq mele petiq setan no. Berembe pun entan ie begode, eleq saat saq sekarat no, sengaq eleq nane, eleq mateng, mantep, luar biase keyakinan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sifat pertame beliau adalah sidik, adalah benar, adalah jujur, maraq nike. Maka barang siapa yang mendapat akan dia oleh celaka, niscaya perkenan ia akan dia. Nah, laguq toq bahaye, napi bile eleq mangkin ndeq tuah girang ngaji. Ndeq tetaoq pire sifat saq wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pire sifat saq mustahil bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pire sifat saq jaiz bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pire sifat saq wajib bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pire sifat saq mustahil bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan pire sifat saq jaiz bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bu ndeq tuah aji nike aran temolah lemaq setan nike yaq begode eleq waktu saq sekarat nike. Ndeq napaq lueq laloq yaq beang tenage, ndeq napaq lueq laloq yaq sedaq belung siq setan nike. Celap ke bawah. Lamun eleq mangkin eleq ndeq wah taoq. Lamun eleq mangkin eleq ndeq wah kaji. Lamun eleq mangkin eleq ndeq wah yakini, saq niki. Bahwa sifat saq wajib, saq mustahil, saq jaiz bagi Allah maupun bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq tersimpul eleq dalem kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Enggaq-enggaq langan piaq bentengi diriq langan segale tipu daye setan eleq waktu saq sekarat nike, yaitu ngaji kance ibadah. Paitu ngaji, paitu ibadah. Ie wah langan piaq bentengi diriq. Mbe-mbe toq naraq pengajian silaq tengiring hadirin, dait lamun dateng waktu ibadah silaq tengiring jalani. Nah, niki yaq jari benteng, kelemaq yaq jari tembok saq kuat, yaq jari peliharaq pelungguh tiang eleq waktu saq sekarat nike, langan segale macem tipu daye setan nike. Kemudian seperti barang yang dihikayatkan bahwa Abu Zakaria tatkala hadir akan dia wafat, datang akan dia oleh tulennya. Sakaratul maut. Niki sopoq hikayat saq tesebut leq dalem kitab Kasyful Ghaibiyah niki, bahwa araq sopoq ulama saq bepasengan Abu Zakaria. Eleq saat ulama saq bepasengan Abu Zakaria nike eleq saat saq sakaratul maut, ie taoq dateng selebuq keluarge, sahabat, murid, jamaah dateng ojok beliau saq nike laloq sekarat nike. Dan mengajar ia akan dia kalimah thayyibah, yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka berpaling ia daripadanya dengan mukanya dan tiada ia mengucap. Nah, niki Imam Abu Zakaria niki nike laloq dalem keadaan sekarat. Tekerebuk isiq jamaah, isiq keluarge, isiq murid, isiq sahabat. Nah, kemudian tetalkin isiq jamaah, isiq murid, isiq keluarge nike tebacean kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Laguq ngemos Imam Abu Zakaria nike. Nah, niki sampun tiang bicara baruq nike, bahwa perjalanan sakaratul maut nike maraq perjalanan dalem ngimpi. Berembe-rembe kancen saq kerembuk nike, ndeq napaq ie kancen berhadepan nyawe saq sekarat nike. Saq kancen berhadepan adalah setan saq jari gode leq dalem saq sekarat nike. Sehingge demen tetalkin, demen tebaceang kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, isiq keluarge, isiq jamaah saq dateng kerembuk beliau saq nyiken sekarat nike, ngemos beliau nike. Maka mengajar ia baginya kali yang kedua, maka berpaling ia daripadanya. Maka mengajar ia kali yang ketiga, maka berkata ia, "Tiada aku bercabang." Pingsan ia. Nah, malik saq kedue kali tetuntun atau tebaceang Imam Abu Zakaria nike isiq jamaah sahabat keluarge saq dateng kerembuk beliau saq nike laloq sekarat nike. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ngemos. Due kali wah nike. Pertame baruq ngemos, kedue ngemos, buq saq ketelu malik tebaceang. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ah, ndeq kapaq mele turut. Ie base Imam Abu Zakaria. Ndeq kapaq mele kene mentie. Ngoneq-ngoneq, buq sepi, pingsan, paleng. Imam Abu Zakaria, saq nike laloq sekarat nike. Maka tatkala sayuman Abu Zakaria itu kemudian daripada saatnya dan didapat membuka ringan, membuka ia akan dua matanya. Demen wah bebase Imam Abu Zakaria, ndeq kapaq mele kene mentie, buq sepi paleng. Ngoneq-ngoneq dengan kudrat iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekicanlah sadar langan paleng nike ngase. Nah, ie buq melem, buq serminan keluarge, jamaah, sahabat saq bekerebukan leq samping nike, saq kerebuk beliau saq nike laloq sekarat nike. Nah, ie buq bebase, "Eh, selapuq jamaah, selapuq murid, selapuq keluarge, araq uni muq pade ajak ke baruq." Maka berkata ia bagi mereka, "Adakah kamu kata bagiku suatu?" Berkata mereka itu, "Bahkan kami lentangkan atas engkau syahadat tiga kali." Oh, nggih. Tuan Syekh Imam, sampun tiang talkin pelungguh tebaruq due kalimah syahadat. Saq pertame, pelungguh dengengos ojok kiri. Saq kedue, pelungguh dengengos andang kanan. Buq saq ketelu, pelungguh bebase, ndeq kapaq mele kene mentie. Nah, maraq nike basen pelungguh tebaruq. Eleq saat kaji kance jamaah-jamaah pelungguh niki, saq talkin pelungguh, saq baceang pelungguh kedue kalimah syahadat nike. Maka berkata Abu Zakaria, "Telah datang akan daku oleh iblis serta bejana kakiku." Nah, ie pun bebase Imam Abu Zakaria, "Oh, maraq niki keluarge selapuq, jamaah selapuq. Ndeq kapaq tolaq side pade saq tuntun aku due kalimah syahadat baruq no. Laguq saq baruq no saq lalo ketolaq adalah godean setan. Setan dateng baruq no jauq bangkoq berisi aiq. Nah, ie saq lalo ketolaq, ndeq kapaq tolaq side pade saq tenaq aku bace due kalimah syahadat." Maka menggerak-gerak ia akan kelah, maka berkata ia bagiku, "Adakah berhajat engkau pada air ini?" Nah, baruq Syekh dateng ni jauq mangkok berisi eriq bun goyang-goyang, mangkok no ecokang, mangkok no eriq samping. Nah, ye bun kene kisi setan no. Ndeq mele eriq ni yunin kene. Oh, mele. Nah, kok Nabi yunin setan terus. Maka berkata ia bagiku, kata olehmu Isa itu anak Allah. Gampang. Mangkin tiang yaq beng pelungguh eriq niki tuan teh, ye unin setan nike, lebuq enggaq yaq tebase mangkin. Basean yakini bahwa Nabi Isa nike adalah bije atau anak nisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq karena saq lalun bune nike adalah ulama beleq, waq masaq, waq ilmu tauhid eleq dalem atin, waq luar biase penyeduq lam yalid wa lam yulad, bahwa Allah Ta'ala ndeq tanakang dait ndeq bedoe anak, maka berembe pun tam yaq suruq. Kene Nabi Allah Isa nike adalah anak Allah, ndeq gemes, ndeq yaq mele, karena nikelah makne sifat baqoq. Allah Ta'ala bersifat baqoq, artin Allah Ta'ala ye kekel. Jari bukti Allah Ta'ala saq kekel nike, Allah Ta'ala ndeq bedoe anak. Pelungguh tetiang ye kembe perlu bedoe anak, sengaq yaq temati. Ade naraq jari penerus. Lamun Allah Ta'ala ndeq kenal mati, karena ye bersifat baqoq. Nah, pun ndeq perlu bedoe anak. Nah, niki sanget isiq pahamin siq Imam Abu Zakaria. Berembe pun tan tesuruq isiq setan nike ye akuq Nabi Isa jari anak Allah Ta'ala, ndeq gemes bati, ndeq mele bati. Sengaq taoq makne sifat baqoq nike. Kemudian maka kataku, tiada aku berkata akan demikian itu sekali-kali, maka lalu mukul ia akan kedah itu. Atas bumi itu. Nah, nikelah sebenar saq engosan isiq Imam Abu Zakaria nike. Ndeq napaq engosan jamaah keluarge saq jari tuntun bace due kalimat syahadat. Ye engosan setan saq suruq akuq Nabi Allah Isa jari anak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye lalon engosan. Nah, bun saq ketelu unin tekene siq setan nike, umene be molah-molah aneh. Imam Abu Zakaria, araq sekediq yaq muni nane buke ape dari ini. La ilaha, ye uni. Dendeq lanjutan juk illallah. Ye buke dari ini. Nah, ye buk kene ndeq kapaq mele kene mentie. Ye maksud kabaruq buk kene ndeq kapaq mele kene mentie. Ndeq kapaq mele turut unin setan saq suruq aku kene la ilaha. Ndeq nebe keterusan juk illallah. Nah, ye pun ampesan mangkok saq berisi aiq no siq setan, eleq gawaq nae Imam Abu Zakaria, sengaq ndeq bau isiq gode Imam Abu Zakaria nike. Dan berpaling ia pada lari ia, maka bermula aku itu, aku tolak iblis atasku. Nah, ye waq sadu ketolak baruq no selapuq keluarge, selapuq jamaah. Ndeq kapaq tolak side pade. Aku tolak iblis, aku tolak setan, saq jari gode aku. Nah, ye basen Imam Abu Zakaria nike ojok jamaah, ojok keluarge saq dateng keribuk beliau saq nike laloq sekarat nike. Naik saksi aku bahwasanya tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah Ta'ala. Muhammad itu hambanya dan rasulnya. Nah, ye pun kesaksian isiq selapuq jamaah, selapuq keluarge Imam Abu Zakaria nike, bace due kalimat syahadat, buk ninggallah beliau nike wafat belen dunie niki. Dan atas khabar inilah daripada Mansur bin Amar berkata ia, Niki sampun tesebut oleh dalam sopoq riwayat saq teriwayatan isiq Mansur bin Amr. Beliau nike sampun bebase, berkata, apabila hamba yang hampir hendak mati itu terbagi ya atas lima bagi. Napi bila panjak Allah Ta'ala nike sampun beling dunie, maka tebagilah keadaan nike jari lime bagian. Nah, niki base Imam Abu Mansur bin Amr. Pertama, hartanya bagi segala warisnya. Nah, niki basen sopoq ulama Mansur bin Amr. Napi bila panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun beling dunie niki, maka tebagilah keadaan nike jari lime. Saq pertame, harte bende. Baik nike bale, bangket, kebon, motor, sepede, napi pun bentuk harte nike. Nah, nike jari bagian waris. Mbe tekene waris? Anak jari, ie jaq jari temu temah harte saq teadeq isiq almarhum atau almarhumah nike, napi bila tuah beling dunie niki. Dan kedua, roh bagi malaikat maut. Nah, napi bila harte pelungguh titiang niki jari bagian waris atau anak jari, maka saq kedue nyawe pelungguh titiang niki jari bagian malaikat maut. Dan ketiga, daging bagi ulat. Nah, kemudian isi pelungguh titiang niki, ie jari bagian ulat, jari bagian longe, saq araq leq dalem kubur, angkaq apek-apek, semeton jari saq kirang mancing limpang ke longe, buq sampe lupaq ibadah niki. Mancing, nganteman dulu lemaq. Lo dalem kubur dah, wae aku piaq jari limpang-limpang, mana dah pepes semua ni. Dah mau sampe lupaq ibadah isiq kemancing. Dan keempat, tulang bagi tanah. Nah, kemudian saq keempat, tolang niki jari bagian tanah. Dan kelima, segala amal kebajikan bagi orang yang dianiaya. Setan bagi meninggalkan iman. Nah, selapuq amal-amal atau pegawean-pegawean solah saq wah tegaweq leq dunie niki, ie jari umaq, jari bagian saipun juaq saq wah sakitan angen, baik nike kadu ucapan maupun kadu perbuatan. Sengaq selapuq pelungguh titiang niki mate leq tapak iaq jauq kepeng, nah, boq tentu enggaq iaq tejauq mate surge, dose kance pahle doang. Nah, boq pahle-pahle saq pelungguh titiang jauq mate niki, napi bila leq dunie niki. Araq semeton jari saq wah sakitan angen, araq semeton jari saq wah tempuk lagar, ndeq naraq alasan saq jelas, maka ielah isiq tiang begentiq lemaq, iaq tebegentiq kadu pahle. Nah, kemudian wah beq pahle siq tebegentiq, laguq masih lueq batur saq wah sakitan angen, maka dose-dose batur nike iaq tulak ojok pelungguh titiang niki. Mangkin kesempatan saq masih idup niki, tepade saling redaq, tepade saling maafan, teinding ampun maaf. Sai kance tuah pade besalaqan, sai kance tuah pade ndeq bedeman, ndeq bedemenan, teinding ampun maaf, tesaling redaq, adeq ndaq bae eraq to akhirat, to begentiq, sengaq ndeq naraq dengan ie jauq kepeng mate. Kemudian berkata ia, jika dibawa oleh warisnya dengan hartanya, harus ia Napi bilen harte bende nike yaq temu temah isiq waris atau siq anak jari, ie wajar nike. Dan jika dibawa oleh malaikat maut itu dengan nyawa, harus ia Nah, terus nyawe pelungguh tetiang niki, Yaq jari bagian malaikat maut, mule ie tugas malaikat maut jari tukang cabut nyawe. Dan jika dimakan oleh ulat dengan daging, harus dia juga. Lamun isiq pelungguh tetiang niki yaq tekaken isiq longe, isiq ulet tokobet, ye wajar sengaq mule ie kelampan awak. Dan hai mudah-mudahan kiranya setan janganlah ninggalkan dia akan iman. Ketika hendak mati. Nah, berharap ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq selepuq nike ie wajar, ie nyandang, ie pantes. Lebih bilen harte bende pelungguh tetiang niki yaq tewarisi isiq anak jari nike ie wajar. Lebih bilen isiq atau daging niki yaq jari makanan ulet longe ie nyandang. Lebih bilen tolang nike yaq jari bagian tanah pun ie wajar. Lebih bilen nyawe yaq jari bagian malaikat maut pun ie wajar. Laguq saq sanget ndeq wajar, napi bile keimanan pelungguh tetiang niki, penyeduq ate pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bau isiq diaq bait isiq setan. Sehingge pelungguh tetiang niki bilin dunie niki dalem keadaan ndeq beriman, dalem keadaan ate ndeq nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq nyedu percaye ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka niki saq ndeq wajar, sengaq pelungguh tetiang yaq sugul langan dunie niki, dan langan dalem keadaan kafir. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Istighfar, salawat, dan zikrullah. ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Solah bagus kance masyarakat, saling periri, saling peringat. Ilmu agama tenaq tuntut, adin ibadah jari nikmat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Umat Islam besemeton harus pade saling kangen, harus saling maafan, ndaq dendam saling ingosan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ngiring berajah berusaha saling maafan, suke rede, salah kate pelih care, niki sipat jari manusie. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Saling peringat kance keluarge, berajah sabar sampunan nyempate. Sile inget jok Allah Taala, saq tentuan takdir manusie. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Tetep zikir siq periri ate, adin lemah lembut bercahaye, kasih sayang pasti terase dalam idup seberumah tangge. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ngiring inget ojok mate, saq dateng tibe-tibe, ndeq araq dengan tao nunde, walaupun semendah sekejap mate. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Idup di dunie aran sementare, sangun leq akhirat ye tao tepite. Sampunan malas ambal lecet, nyesel mudi ndeq araq. agunan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Amun rampung sampun betabur, penyerioq sampun kabur, lindung kulit sampun kendor, niki tanden arep tame kubur. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Waktu sekarat sanget bahaya, setan begode segale care. Amun ndeq kuat iman leq dade, pasti tejerumus jok nerake. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Lebih gawat dalem kubur, waktu tekatuanan siq Mungkar Nakir. Mun jawan ndeqne bener, pasti tegade sampe lebur. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Pacu ngaji, pacu ibadat, tekun zikir, kereng besedekah. Moga sekarat tekican mudah, dalem kubur tekican anugerah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sampun lupaq jok keluarge, saq sampun bilin dunie, tengiring tunasan jok Allah Ta'ala, adin selamet dait bahagie. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Besedekah perintah Allah, tecontohan siq Rasulullah. Sila tejalani perintah Allah, moge idup jari barokah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Besedekah sanget anjuran, waktu sugih maupun miskin, waktu mate harte tebilin, saq tejauq saq uwah sedekahan. illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ada bagus solah ajung jauh setiap langkah, niat menuntut keridaan Allah, selapuq nike adalah sedekah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sekedar niki syair nasihat, moga-mogi bermanfaat dalam hidup sesangat singkat, jari bekel akhirat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Taqabbalallahu minkum, minna.